Voici l'histoire de Blinky Bill, de Flap et de Nutsy, de Wombo, et Marcia et de Splotch aussi. Le village au cœur de la forêt était un paradis. Ils y vivaient avec les fleurs sans se faire de soucis. Par une ténébreuse nuit, des prédateurs humains vinrent massacrer toute la forêt pour nourrir leurs moulins. Le lendemain, sous un ciel gris, au départ des camions, il ne restait du paradis que la désolation. Hey, Blinky Bill, fais la guerre à ces humains. Tu es malin et très habile, et tu les auras bien. Hey, Blinky Bill, la forêt nous tend les bras si tu parviens. Blinky Bill a gagné le combat. Comment Blinky s'en sortira avec tous ses amis? Vous le saurez en les suivant dans leurs péripéties. Car replanter toute une forêt de beaux arbres et de fleurs, faut en avoir la volonté et une âme de vainqueur. Hey, Blinky Bill, fais la guerre à ces humains qui détruisent nos domiciles pour nourrir leurs moulins. Hey, Blinky Bill, on retrouvera le paradis si tu parviens. Blinky Bill, allez sortir d'ici. Hey, Blinky Bill, fais la guerre à ces humains qui détruisent nos domiciles pour nourrir leurs moulins. Hey, Blinky Bill, la forêt nous tend les bras si tu parviens. Blinky Bill a gagné le combat. À toi de jouer, Blinky. Casser les oreilles ou j'irai hurler sous tes fenêtres la nuit. Ah, les koalas n'ont aucun sens de l'humour. Ça sent bon bille de bois. Ouais, je le savais. Un gâteau. Un énormus, pachydermus, monstrous gâteau. C'est un gâteau d'anniversaire, chérie. Miam, c'est un de mes gâteaux préférés. Wow. Ah, pas de test avant d'avoir déjeuné. Et j'en aurai après le déjeuner. Non. C'est un gâteau d'une tonne, ça se verra pas. Il doit être énorme pour contenter tout le village. Tu as raison, maman. Moi, je vais me contenter de fruits ce matin. Tu es contente? Tiens, je vais goûter une de ces pommes si tu veux bien. Tu deviens raisonnable. Le matin, il est préférable de manger une pomme. C'est le fruit parfait de la croissance. Plus on en mange et mieux on se porte. Attrape. Merci, maman. Un gâteau d'anniversaire. Waouh! Je raffole des anniversaires. Oh, désolé. On s'y amuse toujours et il y a des cadeaux pour tous les invités. Youhou! Je suis le plus heureux des koalas du monde. J'aimerais bien savoir ce que Nutsy va m'offrir. Je veux deviner ce que c'est. 20 kilos de bonbons au chocolat. Non, 20 volumes de mathématiques pour McPhee. Ou les devoirs d'une année entière. Idiot, défais le nœud. Oh, C'est un gros paquet de fertilisants. c'est incroyable. Que veux-tu que je fasse de fertilisant? Mais non, c'est pas un cadeau pour toi. C'est destiné à un arbre. De quoi tu parles? Pour le vieux gommier. Il atteint son millénaire. C'est son anniversaire. Tu rigoles? Je croyais que c'était le mien aujourd'hui. Blinky, on a fêté ton anniversaire il y a 2 mois. Ouais, je suis au courant. Mais je croyais qu'on me le refêtait aujourd'hui. J'ai pas arrêté de bien me tenir ces jours-ci. Sacré Blinky, tu as toujours le mot pour rire. Désolée, je me sens frustrée. À quoi ça sert de faire des efforts? Je n'ai manqué la classe que... Attends. Non, je suis allée tous les jours. Tu crois qu'il ferait une fête parce que je suis un exemple? Non. Il préfère célébrer le 1000e printemps de ce vieux tronc rabougri.
Ça meurt jamais, ce genre de créature, ou quoi? Oh, je défie le temps. Oh, qui a dit ça? Il ne lui manquait que la parole. J'ai dit ce qu'il aurait pu te dire, Blinky. Oh, Wombo! Cet arbre a une importance capitale, mon garçon. Ne serait-ce que pour la survie des koalas. C'est vrai? Pourquoi? Eh bien, tu sais que tous les arbres sont importants parce qu'ils nous offrent abri et nourriture, ainsi que l'air que nous respirons. Quant à cet arbre, vénère-le, parce qu'il a joué un rôle dans la vie de ton arrière-grand-père. Une histoire qui remonte à des siècles en arrière, à l'époque où les koalas ne vivaient pas encore dans les arbres. Ce coin de brousse était alors sous l'autorité d'une reine dingo démoniaque, un animal d'une cruauté incomparable qui passait son temps à torturer ses sujets. Plus vite! Ramassis fainéant! Reste-toi! Encore plus de bois! Tes baquets sont trop petits! Je veux voir les pierres sortir des baquets! Plus vite! Plus vite! Du nerf! Je veux voir la sueur ruisseler sur vos oripeaux! La reine n'avait aucune considération pour ses sujets. Elle ne s'intéressait qu'à sa personne et à sa portée de prince dont elle tolérait les débordements. C'était la plus odieuse horde de rejetons qu'il fût. Elle les supportait, mais ne les aimait pas. Ressentant ce manque d'affection, les chiots n'observaient aucune règle. Tant et si bien que la reine décida un jour de les éduquer pour de bon. Shifty! Votre Majesté. Prends note d'un décret royal. Ô bons et loyaux sujets de mon royaume, je porte à l'attention de chacun que nous cherchons un animal, plutôt un cerf, qui puisse redonner joie à mes enfants. Nous ne tiendrons compte que des volontaires de profession, capables de nous fournir des références flatteuses. Tu compléteras avec la formule qui convient à ce genre de décret. Une de mes filles s'unira à celui qui me donnera satisfaction. Je ne crois pas que vous puissiez donner une de vos filles en mariage. Je t'ordonne de le croire. Ne suis-je pas la reine de ce royaume? J'ai tous les droits. Oui, mais vous n'avez pas de fille. Bon, alors, on le récompensera d'une autre manière. Tu vois? On lui donnera une série de casseroles. Rajoute et que le meilleur gagne, etc., etc. Et quoi? Oh, non! Votre reine qui vous aime, etc. Encore une chose. Oui, Votre Majesté. Dépêche-toi! Le décret fut porté à la connaissance des gens. Je te rappelle qu'il octroyait une récompense à celui qui réussirait à réjouir la horde de princes. C'est alors que mon arrière-grand-père, c'est là que mon ancêtre a grimpé sur cet arbre? Laisse-moi te raconter la suite. D'abord, ce fut une procession d'animaux de toutes sortes. Vite, montre tes talents! Votre Altesse, je me présente, je suis Splodge, le clown. Fais ton numéro, manant! Je jongle sans les mains et en fermant les yeux. Suivant! Marcia, l'unique marsupial orchestre, permettez-moi de vous interpréter une berceuse pour chiots déprimés. Fais voir ce que tu sais faire. Attends! Ça faisait partie de mon programme, ce que tu fais, et j'ai pas encore fini. Toi, retourne dans ton bain.
tu es un troubadour? Mes salutations, votre gracieuse majesté. Je vais faire une sérénade à vos petits. Juste une chanson qui s'intitule « Pour qui sont ces serpents qui sifflent sans cesse sur nos têtes ?» Au suivant! C'est moi le suivant. Tu vas aussi nous faire un tour de Erreur, charme? majesté, je suis magicien. Alors fais n'importe quoi, mais amuse mes gosses! Avec cette baguette, hocus, hocus, je vais faire apparaître un lapin de mon zibus tata. C'est minable! Suivant! Qu'est-ce que tu sais faire, toi? Je suis marcheur sur échasse courte. Je te crois qu'elles sont courtes, tu es à 2 doigts du sol! sais, impossible de faire mieux, je suis sujet au vertige, majesté. Suivant! Votre Majesté, j'ai l'honneur de me présenter à votre Altesse Célia, impressionniste. Une impressionniste? Ah, je serais impressionné de voir ça! J'attends! Je vais vous donner l'impression d'être une canne. Je poursuis en vous donnant l'impression que je suis un tuyau d'arrosage. Au suivant! Attendez! Votre Majesté, je suis Lézardo. Je raconte des histoires à pleurer de rire. Alors fais-moi rire! Mais je veux pas pleurer! C'est une reine énorme qui décide un jour de jouer les top modèles et... Suivant! Ces artistes sont nuls à pleurer. Je renonce à gouverner ce cirque, moi. Faut que je me trouve un autre royaume. Tandis qu'elle désertait son royaume... Elle fit la connaissance de mon ancêtre. Non, tout d'abord, elle se perdit dans la brousse. Et c'est alors que la reine s'abrita dans cet arbre. Celui qui est derrière nous? Exactement. Waouh! Ah. Non parce que c'était le plus bel arbre de la forêt, mais parce que le vent dans ses feuilles et les oiseaux sur ses branches s'accordaient pour distiller une musique qui enchantait tous ceux qui l'approchaient. On se sentait plus heureux près de lui. Mais magnifique! C'est un arbre royal, un enchantement. Tout en lui n'est que beauté et senteurs inégalées. La douce musique de cet arbre rendra sûrement la gaieté à mes chers petits. Oui. J'ordonne qu'on le tranche par le tronc et qu'on l'emporte au château. Mais si nous coupons cet arbre, Majesté, il sera mort dans une année. Est-ce un inconvénient? Il se rabougrira. Ses feuilles asséchées et ses branches vermoulues n'offriront plus d'abri aux oiseaux et leur chant cessera. Bon, ainsi il n'y aura plus d'animaux dans mon arbre. Mais autant dire que vous détruirez sa beauté, sa musique. Tu n'es qu'un ignorant. Garde! Garde! Quand cet arbre sera sur le sol, vous ferez venir notre royal luthier, afin qu'il taille la plus fine des flûtes au cœur de cet arbre. Même mort, cet arbre fera de la musique pour égayer mes enfants. L'arbre va tomber. Allons, plus vite, c'est trop lent.
Faites l'effort tous ensemble, pressez. Orientez-le. Nucla. Faites tourner le tronc. C'est ça, descendez-le. Là. Doucement. Au dos. Le royal luthier se mit à l'œuvre, conformément au désir de la plus cruelle des reines, et il tailla une flûte majestueuse au corps même de l'arbre dont les feuilles enchantaient la forêt. Mais qui devait en jouer, Wombo? Je préférerais que tu m'appelles Monsieur de Wombo Blinky. Cependant, la question est judicieuse. Le luthier offrit la flûte au meilleur musicien qu'il y eut dans la brousse. Son fils, ton arrière-grand-père. Génial! Cette flûte est désormais tout ce qu'il reste de l'arbre, Blinky. Rends-toi au château et réjouis les enfants de notre souveraine. Non! Crois-tu qu'elle mérite que je réjouisse ses enfants, ce monstre de cruauté? Je n'irai pas. Je comprends ta révolte, Blinky, mais si tu refuses de jouer, ce grand gommier aura été coupé inutilement. Ton mépris pour la reine et sa descendance ne devrait pas faire obstacle à ton amour pour la musique. Don, je suis sûre qu'elle est magique. Je suis Blinky Bill. La reine m'attend. Entrez, puisqu'elle vous attend. Nous annonçons Blinky Bill. Et c'est très chouette ce que tu as joué. Mes sujets sont trop incultes pour accrocher une sonnette à la porte. Messire, Blinky Bill. Ah, enfin, voici la flûte. Oui, bien. Il ne te reste qu'à charmer l'audience. Ce sont d'adorables enfants. Mais l'ennui les ronge. Joue pour eux. Remonte-leur le moral. Rends-les plus joyeux qu'avant. Je t'ordonne de les distraire. Arrête! J'attendais de toi que tu réjouisses mes petits, mais... Ils ont l'air heureux. Je les ai observés. Ils pleuraient à chaudes larmes. Mais c'était des larmes de joie. Des larmes de joie. Naturellement, pleurer n'a rien à voir avec la tristesse. Dans mon royaume, c'est souvent le cas. Il arrive parfois que la beauté, la joie et le bonheur vous émeuvent à un tel point que les larmes vous montent aux yeux. Qu'est-ce que cette histoire de larmes? La pure vérité, et vous l'auriez ressenti si vous n'aviez pas une pierre à la place du cœur. Quoi? Qu'as-tu osé dire? Mets-toi à genoux devant moi. Mais avec plaisir. Garde! Remettez-moi sur pied, bande de goujats!
Blinky Bill dut se réfugier dans la brousse, au pied de l'arbre dont le cœur faisait une si majestueuse musique. Se remit à vivre et tous les oiseaux revinrent l'habiter. C'est à partir de ce jour-là que les koalas quittèrent le sol de leurs ancêtres pour se cacher dans les feuillages des arbres. Certains passent même leur vie entière dans l'arbre de leur choix. La reine Dingo se borna à chercher Blinky dans les cavernes. Cette histoire est celle de l'arbre que tu as insulté. Tu comprends maintenant qu'il mérite toute ta considération. Oh oui, Wombo. Monsieur Wombo. Je suis désolée d'avoir été jaloux de lui. On lui doit le respect, parce que c'est l'aîné de tous nos arbres. Je vous crois. Il a 10 siècles aujourd'hui, et ça se fait. Ah, le vénard. De quoi je pourrais lui faire cadeau? Tiens, joue avec son cœur pour lui prouver que tu l'aimes. Ce sera le plus beau cadeau que tu puisses lui faire. Salut les gars, je suis Blinky Bill, un koala plein d'astuces. Je vis au nord de l'Australie, dans un eucalyptus. Si les humains vous disent que je suis bon pour entrer au zoo, c'est parce qu'en fait je vis ma vie en koala écolo. Moi Blinky Bill, je me fais pas de Bill, je vis ma vie comme je l'entends. Moi Blinky Bill. C'est Blinky Bill, il a du style. Certains humains sont un style, c'est Blinky